çiman de mehlîmî dîndaran de İsa Mesih kafir bî. Ey vatin ez lajê Allaya. Kan de coy o te piştî ew ardî walî de Romay ver. İnan valî vatî ey bikişe. Soyîn de ey qebûl kerd. Eskeran qirbaçiya da İsa'yê ro. Ew xaçê xwe cayo ku do ey xaçî ser ro dad kerê xwe heta wija berd. Namey ê cay Golgota bî. İsa'y erdê xaçî ser û destan û ningan de ciya mêx kerdî. Behdû xaç hewadayê hewa. İsa şes sihatî xaçî ser û mend ew behdo nefesê xwe day û merd. Jew eskerê Romay mizraxên do xoya kulamekta cira lanê nakerd ki bewnîro ekim İsa merdo nê merdo. Imbazê İsa'y bedenê İsa'y girotî kefena piştî ew kerdî mezel.